Szczecina do Przemyśla wjedzie na tor 4 przy peronie 3. Pociąg pośpieszny z Świętowic ze Szczecina do Przemyśla wjedzie na tor 4 przy peronie 3. Na peronie stoję z tobą, dziewczyno. To już są ostatnie nasze chwile. Może kiedyś jeszcze wrócą znów dni takie, w których kochać znowu będę cię. Czegoś mi brak, czegoś pięknego, dotknięcia lat, uśmiechu twego. Czegoś mi brak, oczu kochany, twej obecności, ciepła oddechu. Czegoś mi brak, czegoś pięknego, dotknięcia lat, uśmiechu twego. Czegoś mi brak, oczu kochany, twej obecności, ciepła oddechu. Odjechałaś ode mnie dziś na zawsze. Może dobrze to jest, a może źle. Pewnie kiedyś jeszcze wrócą znów dni takie, w których kochać znów będziemy się. Czegoś mi brak,